sexy. Kembot. Kembot, tempet. Paano takbo ng sexy? Paano takbo ng sexy? Takbo sexy. Dali, takbo sexy. Pakyut. Jillian. Sexy, nobody but you. Nobody but you. Sexy. Hi, kembot. Igiling. Paano igiling? Igiling. Dali, igiling mo na. Ay, igiling. Dito kayo. Look, alis dyan. Look. Ay, nako. Jillian, dali. Bibigyan ka ice cream. Ay, ice cream, Jillian. Giling mo na. Giling. Giling. Kamay, paano kamay? Giling. Ha? Giling. Doon ka. Layo. Dali na. May sabayaw. Giling. Layo mo. Giling. Pakyut. Pakyut. Paano pose? Pose. Look. Pose. Paano pose? Jillian, pose Ito, muna. pose. Baby. Look at mommy. Pose muna. Tingin sa tita. Paano magalit si mommy? Paano daw magalit si mami? Paano magalit si mommy? Paano magalit si daddy? Paano ang ice si Tita Led? Paano ang ice ng Abnoy? Paano ang ice ng Abnoy? Gustuan mo si Tita Ellen? Hi! Ang sexy. Ang sexy. Igiling. Igiling mo na. Igiling. How? Takbong sexy, takbo. Takbo sexy. Ayun na, kembot. Dali, dito. Doon. Kembot. Dali, takbo. Takbong kembot. Makapagluto sa'yo. Kembot. Dance. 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 Giling. Giling. Darawan ako. Hoy.